Cyfle to I groesi. Mewn mae'n dod. Peniad! A mae'n gol! Wel, o'n i'n meddwl bod hi yng nghefn y rwyd. A Ben Margetson. Gath I ben I fi. Wel, o'n i'n meddwl bod hi mewn. Richard. Pas dda. At Kieran Lewis. Lewis. Cyfle mergyd. Geith e ail gyfle hefyd. Lewis yn parhau I fynd. O, modfeddi heibio'r postyn. Oedd e'n edrych I grymanu'r bêl mewn. Mae di gwyro oddi ar un o amddiffynwyr Caernarfon. Cic gornel I Pontypridd. Lewis. Lawr o'r ochr at Richards. Dim cam sefyll Richards ar y postyn pella. Margetson! A mae Margetson yn sgorio I Pontypridd. Ond y croesiad yn berffeth. A'i beniad yn curo Josh Tibbets. Donahue eto, lawr yr ochr y tro hwn yn chwilio am yr eilydd Williams. Mae yna gyfle I groesi mewn, mae'n dod o'r cyffyrddiad yn un hyfryd gan Marsh Hughes, ond yr arbediad yn well gan George Radcliffe. Oedd hi'n mynd tuag at y gornel, Radcliffe yn arbed yn wych a Pontypridd yn clirio, ond Caernarfon yn cael ei cyfnod gorau o'r gêm. Green, tuag at Owain Jones, at Amoon. Amoon yn ei gosod I at Thomas Davies o arbediad da arall, ond yna'r ergyd yn cael ei chlirio. Thomas Davies, ergyd isiel, Tibbets yn arbed yn dda, a Lewis I ergyd ar darget. Pontypridd yn methu dyblu mantais I sicrhau'r pwyntiau. Andrew, many congratulations. A 5th successive home win for Pontypridd, and a deserved one. Yeah, I thought so. I thought first half we were very good. I thought we showed two sides of our game today. First half with the ball, and second half I thought our resilience to defend as a group was excellent. So yeah, I'm delighted. Great result. Hugh, colled cynta Caernarfon ers yr holl. Dych chi'n teimlo dylech chi wedi cael pwynt yn y gêm na? Wel, dwi'n meddwl os mae'r cwestiwn yn cael ei gofyn, da ni dim ond troi fyny am ail hanner ddo. Da ni ddim yn gwneud digon hanner cyntaf y gwynt. Mae golgyd wedyn wedi dweud un o ddau saves da ail hanner, ond ie, ond os siomedig I ddim dod I ffwrdd efo pwynt heddiw. I thought we were good first half. We showed hunger. We looked, hungry for it. Had loads of chances. Probably could have put more away. And then they came into it towards the end, and we just sort of sat back defending, but we did that well. But tough shift, but a good win.